Dom Virgílio husu sarani sira atu reza ba Papa Francisco, ne'ebé daudaun ne'e iha hela kondisaun krítiku. Dom Virgílio Cardeal do Carmo da Silva, SDB, apelu ba sarani sira iha rai-laran atu reza ba Sua Santidade Papa Francisco, ne'ebé daudaun ne'e iha hela kondisaun krítiku, tanba sofre moras pneumonia duplu, nune'e presiza oksijéniu suplementár no transfuzaun raan. Dom Virgílio esperansa ho sarani sira-nia orasaun, Papa bele rekupera husi moras ne'e. Ohin dadeer, ha'u kontinua akompaña mensajen, atualizasaun. Tanba liuhusi, ha'u da husi Observatóriu Romanu, ne'ebé dadeer kontinua atualiza. Kuandu, por ezemplu, hadeer ne'e dadeer, sira ne'e hodi, sira fó be novidade ida horisehik ninian. Entaun, sira sempre novidade ikus to'o ohin dadeer ninian, fó hanoin katak loos duni, Amu Papa sei ospitál, i seidauk sai husi perigu, maibé dezenvolve, iha progresu iha ninia saúde. I duni, ita kontinua reza ba nia, atu ho Maromak nia tulun, ita hein katak nia bele rekupera husi moras ida-ne'e. I ne'e mak hanoin ita sei akompaña nafatin. Maibé dehan katak nia moras sei nafatin iha ospitál, doutór sira dehan katak iha progresu, maibé la'ós dehan katak la iha ona diagnose ona. Maibé sei presiza tratamentu. Maibé tan ne'e ita presiza nafatin reza, atu buat hotu bele rekupera, buat hotu bele rekupera tuir ita hotu nia hakarak. Liuliu liga ho ninia respirasaun, pulmaun. Ne'ebé hanoin katak, tanba liuliu agora daudaun ne'e, iha Itália, ita hatene rai malirin. Rai malirin, Amu Papa ne'ebé ho idade 88, ne'ebé foin kompleta 88, ne'e duni ho idade ida-ne'e, i dala ruma rai malirin ida-ne'e mak bele provoka nia kuandu to'o ona tempu ruma, mak tempu sira agora ninia malirin ne'e, kauza, afeta mós kona-ba ninia respirasaun. Papa tama iha Hospital Gemelli Roma iha loron 14 fulan Fevereiru, hafoin hetan difikuldade respiratóriu durante loron balu. João Carlos, GMN.